Binelli. Binelli TRK. Aba. Punuin mo na nga. Tuloy ko na. Oo. Konti na lang eh. Dagdagan ko pa. Ayoko na. Pero ano lang, hanggang dito lang. Kung papawin. Ako. Oh, bye. Pabomba daw sila. Sakto, full tank. Kablat na ngayon ba? Ayan, naka-record yan. Pwede. Paano ba? Wait lang, start natin. Yan. Talaga ba? Sige. Dapat sila. Sige po. Salamat! Yeah.